जिसु नोंहाय गोरै निनि हामजामानाव सुबाया जिसु नोंहाय गोरै निनि हामजामानाव सुबाया Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesupana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Elem bago jeng nuk laibo. Ana borom renai rakno angbo borom renai hanai. Au, faidi borom manna ni jeng musung laijau ba.
bono sekang borom relaigrana. Pandani pailawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takukte bukuk sona ang hamjakma tei chibairawi tinini olangmani khorang panda wa khain hailam sogjapio belaike hambai narok jotto no o pandano nai tomani bagui tei kaitoni kokthairokno khnaregui srangrogui tomani bagui narok nang belaike hambai maruo ao kaitoni kokthaino jeng khnarorok srangrorok jeng teibo pholawo hamari manodok no ongo jeng Semai kesam ni malaki bisak remnoi ni tangnoi ni smit tangsuku jorano tei chung tini salainai sranglainai oro chung nuklainai belai kirima singsakhe kaitor oro malaki diari ni bisingtui kok masakha Israel dophani osairok ani samung khlainai rok norok ani mungno borom relai liya ang dagimarokno bokhabai yasagui naya Norok tomong atui enghangge norok no hamari rumarok bebak no sraimang angui thangsinai hanai kaitor masakha au a dofa Israel dofa kaitor no borom riyani bagui kaitor borok no soprakui mangno phorongui matongo kaitor ni mung lasima singsa khlainai osairok no kaitor sawo mosuk bikibai norok ni mokhango kogui selengma singsa khlainai hanai kaitor borokno masakha kaitor ni samung khlainairokno kaitor ni mungno lasima singsa khlai kugo hanai chung tini kaitor Israel sarokno samani kok borokni osairokno samani kok chung khnalainai phaidi o kok thairokno chung tabo kaham khe sbai sukrubui salaina khnalaina sekang bosap mungtangsa khnai bokhana sekang tiyar khlailaigrana
Knawi tontonai kapan kicino ang tinini olangmani khorang pandawo mantanai subrai Jesu Kristo ni mangkatharbai khapang ya phari haina hailam sok japio kijing tinini pandawo kesjang khnalaiwana teisranglaiwana wansoklaiwana smai kcamni malaki bijap remnaini tangni simi tangchuku jorana teiwi khnai tontonai kapani kicing malaki bijap remnaini tangni jang thanglaisiwana oro jang seijak noklayo kicing sengkrak rokni subrai sawo tomungno norok ani mungni tor mungno gosena bagui norok kok khnaya gja hinkhe pia bukha rowi khnaya gja hinkhe hakhe ang norokni sakao sraimung roklainai pia norokni hamari no sraimung renai sanatangkhe ang aboti rokno subo sraikhana tamni hinba norok kok khnalaya gja nei oro jeng malaki bijap remnaini tangniyo seijakno kiching borokni samungno kahamkhe bukha rowi tanglaya gja subarok hamale malakini jorani Israel sarokni ojairok kaitor haine borok no bus thumna ni slai dorokuk khe ojairokno bo bus thumnai kaitor haine borokno bus thummani slai dorokuk khlai ojairokno bo bus thumnai tamni hinba borokni khen bai samungni bagui ojairok kaitor bai kwrwngwi tongnani khen kwbang manjak kuk gja borok kaitorni mungno teibo kwchwng khlainani bagui samung khen manjak tamokhe borok a samung khen manmano belai khe samungo chukya khlailaikha ojairok kaitorni samung nei samung tangphru kaitorni mungno sungrolaikha hamya khlailaikha borok hamyano hasonna rolaikha borokni bisingo borokrok biara kwphajak musuk mera borokna tubuphru phasi kwphajak mukteter abohai mal mata tubui borokna phaibaifru borok mokol muthublai tonglaibaio subarok hamale ojairok noktharo tongnai ojairok kubuini kerong bo borokno rojakse phia borokrokno a kerangno phwrwngna tongmani phwrwnglaia gja khnai tongnai khapani kiching chungbo haino chini mokol bwskango chaya nuktutui mokol muthublai tongkha hingkhe kaitor bai sraijaknai chung chaya nukha hingkhe kaitorni wngwi chung borokno sarwgwi ronani nangnai hakese kaitor bai chung hamari rojaknai khnai tongnai khapani kiching malaki bijap remnaini tangthao chung sijak noglaio naidi ang norokni bagui bwchwlwino hamya khlainai hakhe norokni mwkhango khisarnai norokni terrogobo khisarnai hakhe borokrok abobai baksa norokno twlangwi thangbainai hinui chungoro swijak noglaio kiching sana klaio kaitor borokrokno hamari rokha a borokrok bo kwbangma maithai manbaikha ajorao nungno muito mankha kiching ojairokno chubana bagui borokrok kaitorni mungwi chio kaisa robaio aphru tabuk kaitor sao bo bwchwlwise hamya khlai rosinai hinui borok chio kaisa manbaimano manya wngbaina twi hinui khnai tongnai khapani kiching Israel sarokno se kaitor hamari romani mothak sinai tamni hinba Israel sasrokno hamari rokha hingkhe ojairok majanai manongnai a ojairokno jolimani bagui Israel sa songrokni sakao hamari sokhaimano se kaitor muthuk sinai hinui oro sao muitanwi barokjakni bubukrok akorok ojairokno manwi paibaio borokno borok rowi klangbaio tamokhe aroni khi se khibijago eba tikhlai khibijago barokjak muio abono narwgwi tongwi manya
tabo kaitor sao borokni makhango khi sarnai hanai abo bo borokno khoroksa khlai kongrowi khiwo bukung hupre ronai homani sabo aproni simikhe a ojairok kaitonni hayawo samang tangai mania khasinai tamni bagi homale kusum aro phaiwi mania ayang khi makhango siljakma bai ojairok kusum wngwi thanai aboni bagi kaitor borokno abahai khlaika wngkhe ojairok tei noktharo samang khlai mania khanai tabo khe chung malaki bichap remnaini tangbri ni simi tangdok jorao thangnaisino oro chung swijak nolayo kichi hakhe norok saimannai lebi bai ani raida tongna twi aboni bagi ang o dagimung rohorkha omo sengrarokni subraisau bobai ani raida tongma wngkha langma bai khaksang mungni raida hakhe ang bono mangnanui no na rokhamung bo ano kirina twi phiya bo ano kibo kiribo phiya ani mungno kiriwi bo tongo boni bukhugo kwbwini kerong tongo phiya boni bukhugo chaya manya bo khaksang mung kwplung khe tei koinini khlai angbai thangphai wngbo hakhe kwbangma borokrokno chayani phirok rwo naichingaro swijak nolayo kiching kaitor lebi bosongno tamni bagi chong ojai ni samang tangronani abo o bwtang sao chungno srai khlai Jacob ni busa lebi no chungkhe sailaiya anglai khamung tamni hinba kaitor no lobjaknai kaitor ni mung chungsasa wngjaknai boni thani mungsabo kwrwi lebini thani Jacob thwinapru boni busa khorok chini rokno ringwi kokdiari salangkha abono chung rai samang bichap remrwi chichukuo swijak nuklaio bo kokdiari thaisaono Simeon bai lebino khobwi salangkha bahai kaitor Israel o lebino pirnaina borok ojai bosongse wnglaikha borok ha manlaiya sbarok mane lebi songrok tamokhe borokni bisingo borok pirjak laiwi tonglaibaio lebi bai thangse borok butharnai hamyata twi bahai khe borok ojai bosong wngwi manlaikhana tamni bagi kaitor lebino saina abono saimanna thangkhe laiboma sihorna nangnai chung nang khakao kiching ayang lebi khe borok hamya phiya kaitor bono ojai ni samungo chongo abo tamni bagi wngwi man khnai tonjani khabani kiching bisi rasa rokni yagulo Israel sarok motai tagwi rangchakni dega busa tagwi khulumbaifru musi abo twi borokrokno ratharna kobokha tanthari paina kobokha jefru Israel sarok motai tagwi khulumlainani chenglaibaio afru musi a khulumnai rokno tanthari paina kobokha musi satwi samung khlainai rok wngkha lebi songrok simi khnai tonjani khabani kiching nangmui toman khana omo hasing pan thoro musi bai a motai tagwi khulumnai rok sokomor jakfruni kok seomo ang tabok sawi tongo musini kok nawi a motai tagwi khulumnai rokno sokomornai rok wngkha tantharnai rok wngkha lebi songrok musi thwitwi fru lebi songrokno borok thumwi buthu khlaio khnai tonjani khabani kiching kaitorni samung no klaio abo Jacobni khorok chini bwsarok se afru rasai ni kwbang wngkha musino kitingwi sabo thum homale lebi songrok afru musi joto bosong nono kokdiari saklailangkha tei uphila bijap remtham chithamni tangchar nismi tangchi jorani kok wngkha bo
लेबि संरकनो हामारि रमानि ककथाय नारि लेबि बाय थांसे बरक बुथारनाय फानो बनि बुसाराव काइटनि ककथाय सामातै तंलायबायखा काइटनि सेलें मुसिनि कक खोनालायबायखा लेबि संरक आबनि बागैनो काइटर लेबि संरकनो असाइनि सामुंगो चंगो लेबि बायथां बरक हामिया फानो लेबिनि बुसारक बरक काहा गोजा काइटनि कक नानाय गोजा आबनि बागैनो काइटर बरकनो असाइनि सामुंगो चंगो खोनाय तंनाय खाबानि किथिं नों ताबुकसे बरक हामिया अंगि मानो तामाके नों बोखा स्लाइजाक खांखे काइटर ननो बनि सामुंगो कतरमा सामुंगो थेपानाय थेपाइबो मानो बकक रमानो बरक तैलाय तंलायखा सबारक माले लेबि संरक सबाकक रमानो माले काइटर कक रमानो हाकि काइटर बरकनो असाय बसं स्नामखा काइटरनि केरंनो तैवै सुरि सान मंनो तैवै तै बारक मंनो तैवै ख्रिस्टनि मारि बारक मंनो तैवै इजराइल सारकनो फोरोंबाय थों नै काइटर लेबि बसंनो असाय बसं नै चंखा किचिं आबनि बागै उफिलाय बिचाप रेमथाम चिथामनि तां चिसावजों सैजाक नक्लायो सुब्राय बनि खेतपान्थर वो हामारि रदि बनि याकनि सामुंनो यासाकदि बरकनो केबेंनाय रकनि बुसांगो नायवै बुदि बरकनो सेलेंनाय रक ते बासावै मानिया अंनाय जात खलाय हनै जों र सैजाक नलायो किचिं आबनो काइटर लेबि बाय कक रमानि लेबिनो समाय ताङै कक रमानि काइटर बो इजराइल संरकनो मा फोरोंनाय सबा माने लेबि संरक सात्राय मा सकनाय ख्रिस्टनि मारि सगै बारक मंनो बो बरकनो मा ख्लायबायनाय मालाखिनि जरावो लेबि संरक बरक रक बियाना गोनां मुसुक रक मेरा रक पुरक तबोबायखे मकल मुथुलायै राथारै बारगै रै रहलायो खोनाय तंनाय खाबानि किचिं इजराइल सारक तो जाया सामुंनो ख्लायलायखा बियाना गोनां याकं याक गोबाय खरा कम्पा तै फासि फाजाक मोगतेतेर पोमेरा मुसुक तबै फायलायफ्रुखे आ काइटर बाय काहाम फोरोंदि नै साजाकनाय लेबि संरक खेबलेनो अजायरक खेबलेनो मकल मुथुलायै राथारै बारगै रय रहलायो आबो हायखे काइटरनि हायानो बरक हामिया ख्लायलायखा आबनि बागै काइटर बरकनो हामारि मोथाकनाय ख्या नै बरकनो साव काइटरनि मंनो बो सुमरखा सबारक माले लेबि संरक अजायरक काइटर सातै तंया गोजा बरक बाहायखे बो इजराइल सारकनो काइटरनि कक फोरोंनाय लेबि संरक अजायरक बिसिसनि सि सबजागै तंमायागुलबो बो रोंलांलिया सबा माले अजायरक एबा लेबि बसंरक मालाखिनि बिसिंतै काइटर सावो लेबि आगिवो काइटरनो किरिनाय बरक किरिजागो नै तामके ताबुक आ दफा लेबि बसं किरिलिया गोजा काइटरनि गोबैनो बो फोरोंजाखा काइटर बाय तामके बो इजराइल सारकनो फोरोंया आबनि बागै इजराइल सासरक रोंलांलिया गोजा खोनाय जानाय खाबानि किचिं खेन बाय सामुं मानजाक लेबि तामके बो आबनो सय खे सामुंगो फोरोंयानि बागै आ इजराइल सा संरक सप्राक जागमा साय असाय बसं ते बदरके सप्राक जाकुकनाय काइटर बाय तामके आ असायरक काइटरनि गोबै नो फोरोंमानलाय लिया सिमिया काइटरनि दागि मंनो सुदा बरक सबाय लायखा बरक बायथां काइटर फोरोंदि हमानो तो फोरोंलायानो काइटरनि समायनो बरक सबायलायो काइटरनि हायानो हामिया ख्लायलायो काइटरनि मंनो बरक सुमरो लायो आगि वो बरकनि थानियो काहाम तंमा स्लायजागै
thangka khana to jana khapani kijing agio lebi songrok busuk se kaitor no bori borom khlailai ulokhe borok asuke hamyangi thangka kaitor ni bus no borok ni sakao ringi tubulaika khana to jana khapani kijing kaitor ni mangno kirima bai bori yakhe boni samang tangi manya borokni buskango Kristo kusuk khlaijak na nangnai bo kusuk tisajak khe bo borokno thumui nahornai jongboni bagui basamani bisingtui se bo kusuk tisajak nai khnai tongnai khapani kiching chini tongmung kok samungni bisingtui se boni bagui cheng basawi mannai tawake cheng malaki bichap remnaini tangsniaw thanglai soni kiching oro cheng swijak nuglaio sanaklaio osairokni bokuktui uktini kok ongkhor thai hakhe borok boni bukugo kerong naituk thai tamni hinba sengkrak rokni subraini kok sanaisa bose naichungro swijak nuglaio kiching kok sanaisa abo suari nei ang thangnai pandarogo no sakha ang poito khlaio kiching nang abono khna eba saiman khna nei ibis mothani okrarokno subra Jisu Kristo suari hanmani phunukjakma bijabo jeng nuklaijak mothao kaitorni kok sanaisa phrangnai suari nei subrai Jisu Kristo sao khnai to jana khapani kiching tini tumuno nang kaitorni samung tangnai eba motha tuidulnai ni samung khlai tongka angkhe moito narakdi nangbo tini kaitorni suarina subra Jisu Kristo nanobo suarina hannai mothani okra tuidulnai rok bororokno phrangna bagui bo kaitorni kok thaino kaham khe khuk tangnani nangnai srengna nangnai khnana nangnai te mothani boroknobo mamroknai suari rok mothani okra chakra rok tuidulnai rok bahai tongbai masinai bo hakhe kaitor khlaidi homano bo khlai sokma klainai khnai tonjani khapani kiching cheng motha ni suari rok eba motha ni tuidulnai rok naikolnai rok a malakhini jorani lebi bo songrok hai osairok hai wngthai krei borok belai khe kaitorni mangno hamya khlailaikha borok khen kaham manmano samungo chukroya khlailaikha khnai tonjani khapani kiching cheng subra Jisu Kristo ni bagui basanai rok soi khenno soi samungono thepa thai aboti henno tuibi sakri rok yaphangni mothani jorao samung macharoma rok cheng nuklaio randijak rok belai cherjakia nei majra berphaijak phru sakri rok samung charowi marolaikha hake borok mothano salaikha abo tui samungno yago nana bagui mothani tuidulnai chonglaidi nei borok salaikha hake borok salaio samung bijap remdokni tangnio cheng kaitorni kokno yakarlaiwi chamung nomungo bukha rolaima belai chaya nei khnai tonjani khapani kiching kaitorni samungno kari tongthok chathok khe tonglaimani cheng abo belai chaya lebi songrok hai cheng wngthai krei afruni malakhini jorani osairok hai cheng wngthai krei cheng subra Jisu Kristo satui khlai koinini kathar kubui soi khe tongnani nangnai kijing chengtini asukno khnalai krasinai buskani pano chengmala laifisibana afro cheng teibo kaitorni kokthairokno tui kaham salainai srenglainai tei boni hamari yachaklainai kaitor nangmai tongasithang hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui naitomani bagui tei panda paya sakaitoni kokthairokno srengui tomani bagui hambai jeng panda pairolaisinai haifano tini khnalaimarokno haina hai tei kisisa jora nawi muito khlaiwi jeng pandano mosokma bukhak thanglaiona jeng jefro kaitorno borom riyakhe soliwano afrokhe kaitor bo jengno khakaya no ongnai kaitorni tuiphang hnei songjak borok rok
kaitorno poito khlainai jotto kaitorni mung lobjana tuikhe kaitor lasimung maniana tuikhe tongnani nangano kaitor musung jago bini bwsarok bini kok khnawi tongbai thung hnai kubui khe tongbai thung hnai bo musung jago kaitor chini samung rokno naiya chini bwkhano se naio chini bwkha bisingno sebo naisamui bo tongo jeng kaitorno bwkhabai borom de relai tongya abo bo nuk sonui tongo saka saka simi baide jeng kaitorno borom rema hai khe phunugui tonglai abo kaitor nugui tongo phadi okok thairokno jeng tini khnalaikha srunglaikha amoni bagi jeng kaitorno hambai lainai kaitorno tei sori pandano mothakma bwkha thanglai suana sorinai kuso tonai china pha kaitorno belai hambai nang chengbai tongmani bagi tei nini kok thai jengno romani bagi hambai nang chno chubajadi jengno bwkhabai no borom rwimannani bwkhabai no nono lobui mannani bwkhabai no nono suri mannani nang chubadi apha jeng saka saka phunuknai borok nyana tui tefa kaitor nono suriwo opanda naitanai jodo nini bwsarokno soi nini bwsa honjak suru suru khlaiwi nang borokno snamui tisajadi nini phola kathar bai tefa kaitor nang borokno yakromui tolui teiwi tongdi odrepo jengjal hakbini yakni phiyawi tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono opandano naitomani bagi jeng panda pairolaisinai buskani panda haina hai jeng malai laipinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonasithang hambai Phaidi thangnai panda malakhi diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha e poito koro rwnai rokno khapangni kichi phaidi tinini sungmario hablaibano tinini sungmari khe malakhi remnoini tangsini o samatui saborokni bukhugo elem kokthai tongna nang e diari rokni B lebi rokni C bugra rokni D ochai rokni khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jengno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hake nung bo kaplai ngai manwana koknaya borokni langmao hamsamung kwrui simiya mase ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phaiwo hamsamung phainai simiya ayo kolokbo nai
Chúa phải nơi sao xa này ngài xin gây tongo Chúa rai no anai xin tong na
Ojora tong sani